ayam, tak kadang rapi kadang ngaranggang. Kita salah biasa katiduran, kadang baio dalam rundiangan. Bakakak coba radia, dake mangkok kaberang. Bakakak coba radia, jauh mangkok kasayang.
pasang di jari manih denai dah sayang. Jika ame balum tabai kun yang suaso pun jadi jual. Jika ame balum tabai kun yang suaso pun jadi jual. Apa adanya udah denai tarimo asalkan kita
menuang surang tagala antah nan di seso bayang rupo rupo udah manari-nari di ruang matonang ko mambuwe seso siso jadinya.
Remix. Genzi Remix. Remix. I